Na hAicmí. Bhí an tír rianta ag geantar bhoga, glíodh tua ortha. Bhí 150 tua ar fud na héireann. Bhí hAicmí dhifriúil ag na daoine a bhí ina gcónaí sa tua. An rí. Bhí an rí tuaithe ag geannas ar an tua. Bhí an rí ag geannas ar an arm chomh. Ní raibh an bócaile sinne ag gcónaí ina rí. Ranaíodh an duine a bear sa phláán le bheith ina rí. Bhí ar an rí a bheith neartmhar, éifeachtach agus cáilithe. Ní éitaí duine a ranú gur a lucht ar bith air. Mar shampla, ní éadach sé a bheith bacach. Bhí ar an rí rudaí áirithe a dhéanamh. Bhí ar an rí a bheith ina líoch, mar bhí ar a bheith in an tua a chosaint ó ionsaí nó tua eile ionsaí dá má gá. Nuair a tharla ainas idir dhaoine sa tua, bhí siad an cuairt a thabhairt ar an rí. Leanna ceiltí dlíthe ar gcliú an féinachas. Go minic bhí ainas idir dhaoine margheall ar ba nó talla. Bhí ainas atara margheall ar chonra chomh. Bhí an rí freagrach as dul chun cinn an tua. Bhí ar na baraí agus na hanmhaithe a bheith sláintiúil. Má theip ar na dúilge seo a chomhlíonadh, d'fhéadfaí é a chur as a phost. Ghlac sé páirt i bhéalte ar núspáltaine agus lúnasa. Go minic bheadh féilte ag an rí ina raibh oíche agus eol iontu. D'inis seanachtaí scéalta. Chuir sé fáilte roimh ilí agus uaisle. Bheadh fáilte roimh theachtarí mar bhí nuacht acu. Éas uaisle agus éas dána. Bhain na taoisí, na bóirí agus na daoine saibhre leis an éas uaisle. Bhí meas mór ag an bpobal ar an éas dána freisin, a raibh dríthe, fillí, breithimh, seanachtaithe agus ceoltarí ina measc. Céile. Is feirmeoirí agus cardaithe ba bhú a bhí san aicme seo. Bhí talla nó caird acu, mar sin bhí slí beatha acu. An díreachma. Ar a gcéad leibhéal eile bhí an díreachma. Ní raibh aon talla ag na daoine seo. Deich ná ba éirí nó lucht freastal a bhíonntach. Na Slámhaithe. Bhí na Slámhaithe ar an leibhéal ba ísle. Uaireanta 2 iad le líon cogaí idir trefhna. Scaoileadh saor cuid de na Slámhaithe tar éis 3 bliana. Go háirithe má bhí siad in ngéimhin margheall ar íocha. Uaireanta, d'fhéadfaí daoine a 2 le líon cogaí a scaoileadh saor trí airgid foscailte a íoc.